Tere hommikust, mina olen Kolli-Eliel ja ma tahan rääkida teile endast ja ka enda videotest. Ise olen ma naljakas, nüüd olen päris Tapa, kes ei tea, et Tapa on sita ok, aga okei. Mu video esimene video ja siin ma räägin teile sellest, kuidas ameeriklased peksavad automaate. Okay, Angus is gonna knock down these chips using a flying jump tackle. Alright, Angus, go! Nägite seda, kas ta pani ja nägi tšanglatunda! Oskaks, no ka nii või peksaks ikku vanamehikult juba, aga ma ei räägi parem sellest. Okei, ausõna, see pole veel lõppu alake edasi. Let me see. No, it's coming out, it's coming out! It's coming out, it's coming out! A couple more kicks should do it, wait! Seda lõpus ta pani ikka kõige paremine. Aga vähemalt ta sai nüüd kõik rõpsud endale. Järgmine video. Järgmine aasta ma käisin isaga autot tankimas. Seal samas ta toilis nagu. Ja juhtus üks õnnetus, aga... Ja vaadake videot. Kaari poeg ikka oskab kumme visata, täpselt pikki minu isa. Järgmine video. Kes pole tunnis kunagi pastakaga mänginud? Ikka kõik on ikka kõik. Ja see video pole väga normaalne, see on natuke eriline. Soovin jääd vaatamist. Mida? Juma, juma. Ты посмотри, она там застряла. Lõpp oli päris kõna ja minu soovitus teile, kui pastakas on lambi sees, ära pare katsu seda tõra. Tõra mul läks meeles tõra, mine vittu lihtsalt. Tänud vaatamiste eest ja järgmine kord kohtub...